Watwi nokbar phaikha hwnkhe no o Tiprasarokni nok nukhung bebakno baikhrubwi thangmani, kobolwi thangmani abo hairok nukjagwi tongo. Kwrwng kwrwng khaiono mangpili miya bo haikheno Tripura haste gwnangwi watwi phaima bai belaino lukurok jwngjalo kwchabaijak tabuk. Longtrai Valley bai khopjak Kanchanchorani Munda Bosti bai Bason kamini lukurokni nok nukhung bebakno baikhrubwi kwlaibaijak. Abono nugwi khayogwi 48 Koromchorani MLA Paul Dangsu tongwi manliya nogo achugwi lukurokni jwngjalrokno thangwi naikha tei borokno je mansak chubanai hwnwi kok rwi kabukha, khwnanidi borokni khuktwi. Miya o watwi nobar phaya hin halai ba. Watwi nobar bai nukhung khoi telangjak hapli. Nukhung khoi telangjak halai chwng ba thuni se jaga kwrwi ha be noro se ma thusiye. Emo koita ro khoi telang? Emene 8:30 ro hana nukhung khokjakmani. Hotni? Hotni nobar o. Aro tamo tamo rok khoti ha? Aro chini rubber bagan phurungni hoye thainai mani rubber bagan dei nosto han thainai mani, emene rubber bo baijak, thang tam rok bai ha. Bo para imo? Bono Boson para hinjak mo. Nini bumung khlai? Sitarani. Emne tamo khlai rok chalai tongjak mani no? Emene chini bo rubber bo bangya, emene pa engo 50-60 kan se bangjago, bono raga tokta kam khai chago, bono rai chapli. Bono ragwi basa bo masa tongo lekha pore rwgo, bono bo hai bo bai lekha phwrwngo, tokta kam khai chalai chapli chwng bo. Maha bo khaijak jaya tangya chwng bai. Khakchang ha. Emne rok phaina phe manwi ba. Chwng bo kwrwi ja halai ba, chuja jaya, kisa misa doi chuba jana hinai. Khakchang ma tong hapli. Age rok kuno MLA rok are khlai rok phalai phai rok de nai phai? Phaiya kuno phaiya. Tini no phaiwi nai phaiyo. Nukrok, nukhungrok khukjagwi. Chini pola pola nukhung khukjagwi hai pho tini lai kai nai phai ha. Tini lai kisa chwng bo khakchang ma tong ha. Phai nai phai mani belai belai hambai. Sa je tini bo bo thaiye thangwi visit khaikha, haikhe ba bomo hai bomo hai poristiti nugwi phaikha tini? Tini, first of all, visit khaikha chwng Kanchanchora VC ni under o, Mundapara o 2-3 din watwi phai tongma bagwi kwbangma landslide wngkha, buini nok wngkha, nobaro urikha, hinkhe aborokno twi borok bai malaina thangkha. Hinkhe aboni pore yang tini Kathalsora phai nukha, kwbangma wngkongjak, landslide wngjak, ani uklogo nok nugwi mankhana, tei o wngko water wngkoni bagwi o stream ni direction ni bagwi obo kagwi tongbaikha. Ayang tei bwskango chwng swkango je nugwi phaimani, aborok bo landslide wng tongbaikha. Hwnkhe a je kwakmani abo future o risk tongo. Hwnkhe abono tei department no intimation rwjaknai, department no khobor khaijaknai tini. Ang le bosor le 5 bosor rok wngkha na aro. 5 bosor no. Mane o kami wngmani khe bwswk rok wngkha na? Obo le balukjak bwswk wngkha ang siya. Ang bo phaimani kwtal khai kusu. Acha, acha. Nwng kaijagwi phaimani kwtal ta na? Mane ang to kaijakmani le kwtal ya, mane ang o para phaimani kwtal ta. Acha, agi rogo MLA rok nwng para rogo le phai rogo naiphaijak da? Agini rok le? Phaima rok le siya ang bo. Ang je phaini le phaijak ya. Khe tini sa phai nwng kami o? MLA sir phai pho ang siya. Hwnkhe MLA se bosoni pore nwng kami rogo phai naiphai bai khe ma tongkha nwng bwkha rok. Aiko khusi nangkha ta, chini para o waisa phano je phaimani khwnaya, hwnkhe ba tini phaio, hwnkhe ba khusi nangya de kha. Agini MLA rok phaiya na? Phaima rok le siya ang je oro phaimani.